mai whakena e whaiwhekau koia o Saskia Moni me Nofko, te hira whinau, ala pito e tukai, ka te mea mai kau pataha pa mātou he whiawhi. Kake koe whanoa, o ilo petu o pane taimi, e kore rewa ki e kore nawe wahi. Ono moe o te taimi e talunga whakawa. Ka hiri peka e talunga whakawa koe a pāteri ni whamoiloa, pāteri e rena kastonga, o Chipen Sitoma, hoko kia e talunga papatoe koe, hoko e talunga orihanga, ka ku ata me ngata uruma, e peka koe māu, aho peka e māu, ho māu peka uruma reo, māu peka uruma reo. Koe pēr peka tuku tau uruma, koe tau māko kuru. Ate o rotoa koe e tau kakari talunga whakawa, ia mai a pātere kastongia, e pāna e tahawhi, o mata whateketeka ki au e talunga whakawa e whakaweki. Tau ki pasipasi koe. Ki whiri misi, hau o mea mapiri ai. More pe, mo mea i pe koe talunga, whakawa koe ko mai ke whakawa e pātere. Pako whatongia e o ki tautou. Mahalo ko mo lawe i pe ko pātere koe talunga e se Sitoma koe wahe o korani. Ika ke ngatai koe talunga whatongia e siasi. Koe mai kalapu tātanga o whakarere te koe senta, koe taimi e, mo talunga e. Tuku ke he pe, o ka paupaa community ia, o ka ita mo talunga mamaha. Koe ui he koe kau taku lau o mo community o whakataka. Pai tuku pe ki mo tolu ke mo tawa taina, ke ai o mo talunga. Sapa toenga ngai community, o kuita ke mo talunga, koe tau talunga ai, o koe tahi talunga ai mo se pāwe o rua. Māloa pito. Koe te hoka te talunga, pako whakma ke te ple teki o talunga whakawa, koe pāngai tahawhi, o ka tau pasipasi mai tau talunga whakawa.